Nqa lub lam phoos thiab nqa nej ob leeg npias koj los tso. Tau tod thiab li. Sab npaum yus mus deb deb, laib ua zog thiab yom. Tuav kiag. Xij yim ne tab laj na. Npub. Tsib lus pom. Yus nco pab xov kas na yus. Tsis txawj. Hau npias. Tub ntxawg yog tsis txawj. Hau npias. Txawj kawg mas yus. Hau npias na. Hau npias, hau npias na las. Hau npias, hau npias na tiag. Mam ua me mus. Koj muab ua ob daig. Hau npias, hau npias. Hau npias, hau npias, hau npias, hau npias. Hau npias, hau npias, hau npias. Tub ua zom lawv ob khob ob khob na, ces lawv ho tsis vam lawv pab. Twb pab mas, thiab kuv ho haus pem xij, ces kom kuv pab ces kuv haus npias rau ces li voos li voos, npias pem xij sib tov ces. Ntuav ib hmo mas koj lub xwm koj nyob mas daj nws hnov lub xwm nws muaj ib qho. Tsis mas kuv tsis hais li koj mog, kuv twb tias koj tuaj ua ab no thaj ua ntej. Yog hais tias peb lawv li hais ntawd no ces los txog ces mam ua kiag kuv tus thaub thaj ces tas mus. Ua, koj twb muab taub hau npua tso ne. Lub kaum no twb kaum ib hlis no kaum tawm lawm ne. Lub kaum li na. Lub ib hlis, ib hlis tab sis no vas thib 10 ces ua ntej tawm. Me nyuam tuaj tuaj tawm tej ua tawm nyab pem pem. Twb yog tus nyuam qab nkees tuaj na, cov phooj ywg sawv daws tus nyob deb nyob ze ces tuaj koom peb na. Tuaj lauj, tuaj kuv tuav qaub peb noj lauj. Hnub no ces kuv yog tus tuav qaub no. Koj ces hu ces tau xaim heev li os. Tab sis yog koj hu laib rau nws tus hauv los kuv xav hu rau kuv tsis laib. Kuv tsis txawj hu tus tau. Tab sis sai sai xwb tsis tau sai leej twg li lawm. Rau qhov tias yog xij peb cov ntaub ntawv tag lawm no ces peb cov no yog nyob deb tas lawm tsis cais. Txhua lub yam. twb tseem ntxov tag. Ub mas tsuas muaj taub ntoo thiab tab sis taub ntoo iab dhau. Ces tsag no neb yuav ib cas? Ib lub 8 phav. Neb yuav cov zoo nkauj ko yog tub tsis xwb. Cov no hlwb thiab me, ces yog li tsuav tau ntau. Tag kis kab liag lawv mus pem zos no kuv kuv los xauj tsheb me aiv xwb los peb zos xauj nraum no. Xauj ceev pom. Taub hau no koj tuav kiag ua koj. Tso pov lawm. Peb mus ho mis, kuv muab mis koj na. Koj txhaj ntses as. Pib kom liab liab zog liab zog. Tsis mas tsis xav ceev tau ceev tau li thiab. Muaj cov liab liab. Ub, saib tsis tau npau cov kua no pob. Tsis tau npau. Kuv tau cov liab lawm. Ua nab qhov pub na. Qhov pub nplog lawm. Qhov koj teb plaub pob tawb tseev ntse li os, ntshe tsis muaj nyiaj mus yuav qhov pub coj los ntse xwb os. Ntawd yuav peb tawb xwb, tawb twb tuav noj tas. Ntshai tsam nab kab tib tsis tshua txaus xwb, tus kua ntau zog. Tua nej cov nkauj na. Yaj, tua nkauj na ha. Tsov twb tias sawv cev tuaj no. Hais ntawd tab tom sawv cev. Txog tav no neb mam li tuaj, cas ntev no no los. Ntev, nej mus dab tsi? Txhob tu siab. Kuv tias xaws hnab nim nyiaj na. Tsis mus tsis yuav Hmoob Meskas ces mus xeem Hmoob Nplog. Lub tsheb lub lawv tuaj. Noj noj. Kuv xav mas loj tag li lawm. Nkawd xauj tau lub tsheb loj kawg los. Kuv tias nkawd xauj lub tsheb loj kawg los. Es pes tsawg nas los? Ib hnub 40 las. Tau ces kuv muaj ib tug cov nws saib nruj es thaum nkaus nws saib ko taw ntsia nws qaib tau nws qo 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 qo. Tus no, tus no, tus no. Ces ob tug hluas nkauj no tsaug zog. Ua los mus cas nyuj kaus, tus txiv tswb thiab niam tais tswb no ces nws 32 tus ntuj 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 los nws muaj tus poob lim hnab qab tawv khoom paub tawv ntsa, muaj tus poob lim hnab mus rau lawm. Nyab muab cov nqaij rau hauv nyab. Tsis tau hau rau hauv. Muaj tus poob lim hnab mus rau lawm. Saum mab saum sua muaj tus poob hnab rau yav kev mus yav ntua lawm los hnub no ces tsuas yog lawm hnub ua hmo no tsuas yog lawm hmo to lawm ces tsuas doog doog ntsa li daw hu ces cia li sawv tsees txhob fo los tsev. Ntshai os, muaj tus poob lim hnab mus rau lawm. Laj, pais sab tod pais muab cov pob txha nqaij, cov nqaij los tso rau hauv mas. Mus rau lawm, luag cov kev no tus tau muag luag cov diav dam thiab luag lawm los kuv tsuas ua zoo tsoom zoo sab li daw. Hmo no tsuas yog lawm hmo to kuv cov los muaj qaib tuam thaib ces muaj qe tuam thaib, muaj niam tuam yeej tuam tuam thawj tuam tsa muaj pam cab pam moo tuam thawj tuam ntse lawm ces cia li sawv lim tsees qhov fo los. Rau kwv mus rau txiv hnub no los muaj zoo niam tau zoo txiv muaj zoo kwv tau zoo txiv zoo tsoom zoo zag li daw hu tsoom zoo zag li daw to. Lawm ces cia li sawv tsees qhov fo los rau kwv rau txiv yuav los nrog niam mus rau txiv os. Cia li rov hlo los tsev. Muaj tus mus thawm haib thawm noog, muaj tus pais thawm roob thawm roob, muaj tus mus thawm zeb thawm cab, tus thawm nab thawm qab lawm los cia li no tsuas zoo tsoom zoo zag li daw hu, zoo tsoom zoo zag li daw to ces cia li sawv tsees qhov fo los nrog niam mus nrog txiv yuav los nrog kwv nrog tij yuav los nrog viv mus nrog ncaus. Yuav los tej Maiv, tag kis koj nrog nkawd pais thiab los Maiv? Ib pais xyov ces tag kis saib ces ib chim saib tsis tham saib li cas. Yuav los nyob ua luag txwm los ua luag laus, ces cia li sawv tsees tau pom los sawv, muaj tus phooj ywg nthav mus rau lawm kev ceeb mus kev ntshai, muaj tus phooj ywg nthav mus rau lawm yeeb ceeb kev tsaus ntuj, yam ceeb kev tsim nuj, muaj tus phooj nthav mus rau lawm yeeb ceeb kev tsim nqi, muaj tus phooj ywg nthav mus rau lawm yeeb ceeb kev tsaus hli lawm los cia li sawv tsees tau pom los. Yuav tsum tswv yeej.